enot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po niya to, alas 9:33 na po nin pagkaaga. An oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Ang Kapaskuhan, tanda nin pagrukyaw sa selebrasyon kan pagkamundag kan sa tong paratubos. An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff kaiba ang samuyang mga sponsors nagpapaabot sa indo in Mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Irigadyo Motor Corporation, Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael Ngo, Highway 1, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Oralios Funeral Homes, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel H. Tan and Helen B. Tan, Violeta Street, San Miguel, Iriga City. Mama's Cafeteria, reserved lunch and snack, owned and managed by Mr. Warren and Don Nueva, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Dote Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. Rockstone Hardware, owned and managed by Architect Jake Alvaro, San Nicolas, Iriga City. Knocking Spool Water Refilling Station, owned and managed by Poli and Anakleta, Parasina Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Royal Bikes Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Lilian Labios de la Rosa, San Antonio, Iriga City. Mrs. Nelly Hermoso Largo, Santo Niño, Iriga City. Mr. and Mrs. Ricardo Tagum, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Mrs. Melchor Nacario Jr. and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. William Oxiano and family. San Isidro, Iriga City. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang Kapaskuhan maging tanda man lugod nin pagkaminot muutan kan lambang saro sa enterong kinaban sa pagrukyaw kan kamundagan kan satong paratubos. Ang RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff kaiba ang samuyang mga sponsors nagpapaabot sa indo nin Mogmang Pasko asin magayagaya matuninong asin moswag na bagong taon. James's Bike Shop, San Miguel, Iriga City and San Francisco, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Retired Philippine Air Force Major Audi Jose Ebias de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. John Ron Enterprises, owned and managed by Ronnie Losenia and family. Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Kagawad, Lani Maestrado and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Gloria Casano and family, Zone 3, Cali 11, Santa Cruz Sur, Iriga City. Vicente O. Basagre, Alvens Construction Supply Trading,
Zone 6, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur. Anunciacion P. Blanco, San Roque, Iriga City. Former Councilor Dante Katangi Oliva, Santo Domingo, Iriga City. Ngo and Sons Trading Company, Iriga City. Dimaywat Fuel Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Sinon Dimaywat, located at Zone 3, Barangay Perpetual Health, Iriga City. Honorable Punong Barangay Eduardo Dimaywat, Barangay Perpetual Health, Iriga City. Councilor Jose Buboy Villanueva Jr. Lettuce Birthing Home, care of Honorable Leticia D. Moralde, Municipal Councilor Buhi, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry M. Botor and family. Governor Cristina Street, San Francisco, Iriga City. Pempe and Ami Rariza and children, San Miguel, Iriga City. Honorable Councilor Pongpong Ramos and family, Pato, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Jorel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Mrs. Comla Agato Peñones and family, Santa Cruz, Iriga City. Ma'am Jovi Urias and family, General Service Officer, Nabwa, Camarines Sur. Mr. Anastasio Bong Bungalos and family, Municipal Treasurer, Nabwa, Camarines Sur. Branch Manager Johnson Chan, Prime Water, Iriga City. Honorable Vice Mayor Vic Ramos and family, Bato, Camarines Sur. Honorable Nicky Lagrimas, City Councilor, Iriga City. Honorable Jeff Tino, City Councilor, Iriga City. Nancy Panga Blanco, Santa Justina, Iriga City. Attorney and Mrs. Ramon Cabañez and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Captain Ariel Lucenia, Liga ng mga Barangay President, San Nicolas, Iriga City. East Blue Water Refilling Station, located at Pagbubungon, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Owned and managed by Engineer Nilo Salazar. Councilor Daisy Pera, Trinidad and family, Santa Teresita Baao, Camarines Sur. Councilor Gali Bayos and Belen Lying In Clinic, Baao, Camarines Sur. Sa Saindo Pogabos, Dios Mabalos. Buwan maselebrasyon ta kakapaskuhan. Minamawat ko ng aming kita maging mamuya, masagana, imaming ligtas, lalong-lalo na ningwan na mamatyan ta ang efekto ka pandemya o ka na COVID-19. Edi po akal inyong alkalde Antonio Fer Disimbulan, kay ba abilog kong familia. Nagpapaabot ka rinyo sa maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Abante! Nabwa. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ini hatod sa endo ni Honorable Councilor Inton Paro Balyibar, Municipal Councilor of Bula, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa endo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad Can Iriga. Sa pagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, kuyan, hinahalat-halat na pag-abot kan regular host kan programang ini. Joey Habana Lee. Ang lalaking Drodacula. Puro halaba. Siguro nasa biyahe. Na kuyan nalis sa Buhi Kamsol. Hindi ko kung nakaulay mismo si si Mayor Rera Coste. Importante kaya may importanteng tuyo mga tugang na dapat makaulay ninda
si Mayor Ray Lacoste may ipapalo up. Meanwhile, kita muna mag-iiribanan sundong mag-abot ang regular host kan programang ini. Di acuerdo mga tugang duman sa pinag-uulayan ta subago na i-decriminalize ang pagiging addict. Sus barsay. Saro yan mga tugang sa lakdang siguro o batas kan Senado na ikaw uyam kang kadaklan kan mga Pilipino. Mandata yan. Di pwede yan. Sabi ko na nga ni pagsiring kan garo kinukonsinti mo, kinukonsinti mo ang pagiging addict. Na sabi nga ni yan sa nang paggamit mo kan ano man na bagay na illegal. Yan saro ng krimen. Itong paggamit mo pa sana kan illegal na droga. Kaya nga ni pigsasabing illegal na droga, ta illegal. Ang paggamit mo kan sarong illegal is a crime per se. Diba? Diba? Maski ni mga tugang na si dating senador Pampilo Ping Lacson daio yon, sabi mga tugang digdiyo ka sa pahayag, decriminalizing drug abuse o drug use is a very bad idea. Sa iyang Twitter account mga tugang. Sabi, bako o yun digde sa proponidong ining i-decriminalize ang paggamit yan illegal na droga, ninhuli, sabi ni Lacson, mas pang makusog mga tugang ang bintahan kan illegal na droga sa merkado. Takasa, susay man na magamit kayan, kung magtrayumpo ang batas na magibong ini, susay man na magamit kayan mga tugang, dahil na ikukonsiderar na kriminal. Tadayin mo na nga ni pwedeng sangsanganin kaso. So, madali sabi, mayong kaso. Sabi ni Lacson mga tugang, decriminalizing drug use is a very bad idea. Which is ako man, minasupplementar ako sa ideyang ini kan dating senador. Why? Sabi niya, it will inflate o malubo pa ang merkado kan droga sa nasyon. When demand is high, supply will become abundant. Siyempre, kung dakol ang nangangaipo, dakol ang maluwas na supply. When this idea of decriminalizing the drug use, siyempre, makusog ang merkado. Madakol ang merkado kan illegal na droga. Madakula. Baka pati mga elementary pa sana, pwede nang maara, maggamit man ka na illegal na drogang ini. Diba? Naenot na mga tugang kayang nagsabi, ini si Senador De La Rosa. Nagsabi ni De La Rosa mga tugang, ni Senador, nagduduang isip da siya na isulong ang nasabing proponido, nagpaparisip pa. Matapos madangog ka ini, an grabing kontradiktiyo kan gabos na mga law enforcement authorities sa ginibong pagdangog dyan sa Senado kan Committee on Public Order and Dangerous Drugs Committee, na ang namamayo digdi mga tugang sa committee bang iyan, iyo si Senador Bato de la Rosa. Sabi ni De La Rosa mga tugang, ipinagsusunod niya ang siring kaining proponido. Ngaya sa kuyang yang objeto na makatabang na mapahalwag grabe na ngayang populasyon diyan sa mga kulungan, kung saan ngaya kadakol kan mga preso diyan may kaso na may kinaaraman sa illegal drugs. Bako po yan mga tugang an solusyon. Ang solusyon, puhuon mo
ang source kan droga, kan illegal na droga. Tanganing mayo na magkasala, de acuerdo naman sa paggamit nila kan illegal na droga. Ha? Gusto mong sabihon, nagmamaigot si PBBM na matapos ang pagwaraira kan illegal na droga sa nasyon. Mala nga ni mga tugang, tangon yan, pinag-iigutan na maraykan sa iyang administrasyon na pakusugon ang kampanya sa illegal na droga. Ngunyan iniman si Bato mga tugang, saka si Ruben Padilla, an sa endang isip, sakwali duman sa obheto kan sa endang pamayo. Ano na yan? Gusto mong sabihon ang sarong lawas, di may payo, suway sulawas? Hain anwisyong iyan. Suway baga, sa katuyuhan kan ipinagmamandato kan sa endang pamayo na si PBBM. Ini man ang mga tagasunod, iba man ang pag-iisip. Sa kwalido man sa obheto as in marching order kan sa endang pamayo. Ini mga tugang an dapat mga tugang gabos kita magpaabot sa pagkontra sa bagay na ini na i-decriminalize ang pagiging drug user. Iyo po yan mga tugang. Ipaabot na duman, ini man sa tuyang kababayan na Bicolanong maurag na si Senador Ruben Hood Padilla, nakikiayon man, digdi sa kahunghangan kay ni De La Rosa, ay abaan na yan, ano? Nagpapasupog garo ining Bicolano ini. Garo pasupog, ha? Kamo mga Bicolano, kita mga Bicolano, ano, nagboto man kita kay Ruben. Kung nagboto kay Ruben, ika mismo, garo masusupog ka sa sadiri mo, napigpaparagiri mo, mga kaisipan na ini. Iba man kaya, ano iba man? Iba man. Ngunyan mga tugang na kuyan, na masunod na taon, garo magkakaigwa ng good news. Good news para duman sa yung mga OFWs na gusto mga tugang magtrabaho duman sa Middle East, in particular sa Kingdom of Saudi Arabia. Sabi sa bareta mga tugang, kadakol na mga OFWs na dati yaon sa Pilipinas naghahalat na magkaigwanin oportunidad, haloy nang nagpaparalat nin oportunidad na mako ang mga tugang ansendang mga pinagtrabahuhan duman sa Saudi Arabia. Itong nag-uruli digdi sa Pilipinas na nagpasaklulo sa gobyerno na sinda na makapuli na, tapos kan pinagmamaltrato sinda duman, dahil papigtatao sa sweldo. O baka ngunyan mga tugang, magkaigwanin magayon na resulta. Taano? Haloy na nagparahalat mga tugang. 2015 pa. Hasta sa mga panahon na ini, ito mga pigtrabahuan ninda sa among nindang mga Arabo duman sa Saudi Arabia, dahil panangganda itinatao sa indang sweldo. Pero baka mga tugang, sa paglaog kaning 2023, makuha na nindaan sa indang haloy ng pagpaparalauman na sweldo. Hali duman sa saidang dating among. Tanangako kaya mga tugang ang Saudi Crown Prince ngunyan na si Mohammed bin Salman na aasumiron daakan sa iyang administrasyon ang nasambitan ng mga back wages
kan man iba-ibang mga kumpanyang nagsarado asin sa mga nabangkaroting mga establishmento duman na pinagtrabahuan kan sa tuyang mga kababayan na mga OFWs nagbaralik sa Pilipinas na mayong daradara man lamang. O ta por medyo ta da isinda nasweldohan. Ta nagbararang karotingan so iba nagsararado, so iba talagang dai pinagsweldohan kan mga Arabiano. O ngunyan, ining bagong Crown Prince kan Saudi Arabia nangako na prepara 2 billion reals o may kabaing na 30 billion pesos kung Philippine government mga tugang ang gobyerno kan Saudi Arabia para mabayadan sa mga back wages kan maabot sa 10,000 na mga OFWs. Amakon mo, 10,000 kadakol kayan. 10,000 na pamilya. Ha? Mas magayon ko ta na mga tugang kani kung mapahidali na pag-abot kan 2013 maitao na. Kaya lang mga tugang, ito pangako kan Crown Prince Mohammed bin Salman kan Saudi Arabia. Dai man lugod ma-impluwensyan kan mga politikong Pilipino si Prinsipe bin Salman, ano? Ano nga yang impluwensya? Mga impluwensyado. Ha? Baka ano pa ganindoan sa to yung mga politiko? Maurag mangako. Pagkatapos mga tugang, dahil man nangyayari. Tano? Sabi kan iba na mga na politikong makuyan, butigon. Maray na nga niya kamo pinangakuan. Pinangakuan na nga kamo, nag-ano nga ito naghahalat pa kamo rin. Ano nga, pinangakuan na nga niya kamo? Ano nga tagahalat pa niyo matupad pa ako sa pangako? Maray na nga niya ang pinangakuan. Ayan! Yan ang apinas mga tugang kan sa tuyong mga politikong Pinoy. Di man lugod mapasiring kaya ng kaisipan ni Mohammed bin Salman, ang Crown Prince kanyan kan Kingdom of Saudi Arabia. Ha? Di man lugod. Ay, sana mga tugang, let us just pray and cross our arms na magkaigwa man lugod din katuparan ang pangakong iyan kan Saudi Arabian government. Amakon mo mga tugang 10,000 labi. Lagpas 10,000 na mga Pilipino OFWs na nagpuruli hali sa Kingdom of Saudi Arabia kadto na dai nagkasurelduhan. O ngunyan, ang pangako kan bagong Crown Prince Mohammed bin Salman kan Kingdom of Saudi Arabia ngaya matagama ngaya ako nin awad-awad na kwarta na may kabaig katumbas kan 30 billion pesos para ngayang maitaw sa mga OFWs, mga overseas Filipino workers na dai nagkasurelduhan. Magayo na barita yan kung magkakatotoo. Ya sabi ko nga ni, mga mibi po kita na dai nango na an Crown Prince Salman dai nango na maimpluwensyahan kan mga Pilipino politiko. Maura. Tayo na mga politikong Pilipino. Ano yan? Ayan mga politikong Pilipino, maurag mga ako. Ang problema, kung matupad sa pangako, ang nga ni kayan, maurag na nga niya, maray na nga niya kamong pinangakuan. Ano ba kita, nahalat panindong, gagampanan ko sa kuyang pinangako. Yan mga tugang-an, apinas ka sa to yung mga politikong Pilipino. Bako manggabos. Ang saro sa na kong na-appreciate kong
politiko kadto kan ako yaon pa dyan sa maigot pa akong pangalap ng bareta sa luwas ano. Ito permi kong kaulay-ulay mga tugang. So dating alkalde kan Bato Camarines Sur na si dating dipunto na pati sa kuyang amigo ni si dating alkalde Gonzales. Ito mga tugang, pag sinabi ka itong, iyan ngaya, ihinguhaon niya mga tugang na matupad kung ano-an sa iyang ipinangako. Ito, an saro sa nahiling kong niya ako maurag an lalaking ini. Retired Air Force ito eh. Retired Air Force. Kaya sabi kayan kadto ni dating Mayor Gonzales. Ako nga sir, dating nga akong military. Hali nga ako sa Air Force. Asin naging ugali ko na ngayon. Na pag itinaram ko ngaya, gusto ko ngaya palalamanan ang itinaram ko. Because I am a man of honor. Banya ko maurang. A man of honor. Dahil ko nga ipapasampaling ang dignidad kan sa kuyang apelido sa kong pangaran. Kaya nga ni ngaya ako, dahil ako nagpaparapangako na dahil ko matutupad. Sana all, sana ang gabos na mga politiko, mga siring kayan. Mga siring kayan. So taong mangunyapot sa iyang pangako. Ayan. Iya baga. Kaya ko yan, magayon ko ta na kung dahil na ma-influensyahan kan mga politikong Pilipino si Mohammed bin Salman, ang Crown Prince na bago kan Saudi Arabia. Asin an sa iyang ipinangako na mataunin 30 billion pesos mga tugang para pambayad duman sa mga unclaimed, na mga salaries and wages kan mga OFWs na maabot sa sobrang 10,000 na mga Filipino workers na dai nagkasurilduhan kan sa iyang mga kababayan duman sa Saudi. Yan, magayon na bareta yan. Kung talaga magkakatotoo. Yan, magayon baga na sabi nga ni kan, magayon baga ngaya pag igwa kang pinaghahalat na mapasakamot mo man gayon mga J. Mamibi po kita. Mamibi po kita na matawan mga tugang nin alibyo man. Ansa to yung mga displaced displaced Filipino workers duman sa Saudi Arabia kan mga inot na panahon. Di ba? Bueno mga tugang, mapabisto po muna kita. Pabisto po muna kita. Baka nalilingaw kamo. Kamo po dadangog digdisa. Philippines entertains, informs, serves. DZKI Iriga. RPN DZKI Iriga ang radyong sendong pinagdadangog. Ngunyan. Oras po niya to sa bilog na Pilipinas. Pagkadangog kan batingting nito ni Saison. Alas 10 impunto nin pagkaga. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride
ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach
bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bida, bida kin. Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang bidikit. Sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na magbabalik. Sama-sama maging bidikit. Bayo mga tugang pirana. 10 minutos makalis ang alas 10. Doble 10. Pumpiang. Yan sa asawiting ko niyan. Dahil napigdodoblean tama sa pumpiang. Maraya pa man kamo. Ano kayo mga Pilipino? Ano daw mga Pilipino ngayon mga tugang? Ano? Siguro, daranayan kang katikapuhan. Intirong nauutok sa imaray na parataya sa witing. Amo, pati nga naan padihong ko dyan sa ibong, ba na kon minataya, susmarsip. Nga ako, yan sanang magsurusanggatos na sanang taya mo sa sarong aldaw tulong bisis an lunggong. O di 300. Ikabakal mo na nin panira sa ka sarong kilong bagas. O maski pa 2 kilong bagas, maski pa 3 kilong bagas, kaya. Tapos panira. O, ama kon mo oro aldaw turo 300. Uyubanan niya ako yan. Sa laog nin sarong bulan,
marengani kung sarong simana, tumama ka na. Yung kaya Pilipino mga tugang nahihilig na maray sa mga game of chance, ano? Ito bagang mayong kasiguruhan, sigian ko yan, sigian laom na matama na iman. Ba na? Ayan niya ako kung ang pagtaya nindo dyan sa waiting. Bakal na nindo ni pangangaipo sa pamilya. Maray pa yan. Lalo kung igagastos mo sa mga aki mo, maray pa yan. May lalauman kang pag-abot kang panahon, may maataman sa iyo. Alam nyo mga tugang, ang mga aki, kapag nahiling man ang magurang na inaataman man sinda ni Nusto, ha? Dahil nagpapabayaan magurang. Pag gurang mo man, ni ka magurang, pag gurang mong dahil ka na pwede magtrabaho, iyan ang mga aki na yan, mamangnuhong ka man. Maray pa yan. Pinadakula mo, kasi so pagparataya mo sa witing iyon, pakarayon ng pagpadakula sa mga aki mo, maabot ang panahon, igwa kang sasandigan, igwa kang lalauman na maataman man sa imong paggurang. Bako daw po, ka-Joter. Brother Joter Tersinyo. Oy, good morning Kuyan, banggi pa duman sa United Kingdom. Si Ma'am Ninita Lucenia, viewing. And mga tugang, yan na. Ini man si Senador Win Gatchalian mga tugang, magayon, itaisyan committee sa edukasyon dyan sa Senado. Marayan mga kaisipan man kanini Senador Win Gatchalian. Ako nga ni, dahil man lamang ako na mamasol na ibinuto ko ni. Tamarayan mga wisyo, marayan tirig kan alimantak. Sabi kayo ni mga tugang ni Senador Win Gatchalian, ang mga subject na itinutokdo sa mga eskwelahan sa irarom kan K-12 curriculum, iyo ang dapat ngaya tutukan na maray dyan sa mga subject na yan, ining reading and mathematics, kung saan ang mga Pilipinong mga estudyante ngunyan mga tugang, lalo sa elementary, ay talaga nagluya na sa mathematics, nagluya na sa pagbasa. Saro pa nakakaribong digdi mga tugang ining social media. Ining mga turo text na ini. Nasasala mga tugang yan sa nang spelling pagmatics ka. An masabi kang okay, K na sa nabaga. Itong matics kang yung kung sa satuyang nanodan ang tataramon na yung Y-U-N-G ay pag mathematics ka, U-N-G na sana. Di sala, iyan ang mga tugang ngunyan ang namumulatan kayo ni sa tuyong mga kaakian na ini. Salaan adal. Nagluya na pati kung magsumada sa mathematics, nagluya na. Yan mga tugang kuya na ini. Kaya sabi ni Win Gatchalian, maray pangayakayan, bawas-bawasan taan mga subject dyan sa curriculum kan K-12. As in, magtutok na sa nadigdi, tutukan an reading and mathematics. Kaya ito nga ni mga tugang, maaraman nindo, itong mga enot na tinatawan doon dyan sa mga eskwelas publikas, itong, sabi nga ni kita, kaya 3 hours. Yan ang dapat minamaster na maray, 3 hours. Ano mga ini? Reading, writing, and arithmetic. Yung baga yan mga tugang, mga mauurag baga kato sa mga sa sumadahan man lamang, inda ko kung man yan mga panahon na ini, iguan tatao magsumadakan kung ano ang board pit, sa sarong, kuyan, truso. Pero ang board pit nga yan. Paano maaram? Yan ang mga aki ngunyan. Dayan kayang, kuyan, sulbaron. Simpleng arithmetic yan mga tugang. Inda ko kung may mga estudyante pangunya na tuuman
multiplication table from 2 to 9. Inda ko lang. Ako, kung igwaman, pambihira. Na yun ang mga basic dyan, mga tugang. Kapag mga tugang tatao ka kan multiplication table from number 2 o multiplication table 2 to 9, ay kaya mo nang magsulbar kan solusyon dyan sa division, addition, multiplication, subtraction. Kaya mo na yan. Basta masteran mong maray itong multiplication table from 2 to 9. Maski pa anong mga susulbaron dyan, kaya mo na yan. Sa mga magurang takad to, aram yan, Aram yan. Tayo to mga tugang ang tinatawan doon. Ang 3 R's na yan na pagsasabi. Reading, writing, and arithmetic. Ngunyan, igwa na baga kaning kung ano-ano na sa nang pinagtutukdo, mga tugang, pati nga ni so good manners and right conduct, kung ano-anong mga titulo na, naging values education, sus marsip, iyon nalugod so pangyayari, daan nalugod mga respeto, ang mga kabataan ngunyan. Adakol na kan mga paratumang, mga paratumang sa mga nakakatanda, bibihira ng magbirisa. Tayo yan mga tugang ang kulturang Pilipinong namulatan. Yan ang mga bagay na yan. Pagkatapos kayan, iyan ang mga bagay na yan, iyon mga tugang ang hinahangaan kan ibang nasyon sa kulturang Pilipino. Magalang, matinabang-tabang. Bako matinabang-taban ha? Matinabang-tabang. Good morning, Manoy Ramon. Kay Sir Frank Piquete. Kay Neil Padi. Good morning. Kay Sir John G. Sunyega. Kay Ma'am Estela Canyo Asin. Kay Ma'am Delita Hugo. Kumusta ko po kamo? Si Lola Bet, kumusta? Good morning. Ano Lola Bet? Solbado na sa problema mo dyan sa SSS? Ayaw. Okay, mga tugang. Sabi mga tugang, 19 minutos, magsapna na kamo. Makalis an alas 10. Tama na ko ng mga marites dyan. Purulian na mo na, dahil nagparurupong-upong dyan. Purulian na ko na, sarap naan. Kung ano-anong nahahaman din daw mga usipon. Pag sa mga buhay-buhay kanda, man dapat matuhan. Gano'n na nga itong ko yan. An muta mo ngayon, dahil mo nahiling, muta kan iba, nahiling mo. Yan ang pinas mga tugang sa urolay dyan sa mga marites. Pagka nagka-uropong-upong, ay, pagkikaalam sa mga buhay kan may buhay. Sigon mga tugang kay Senador Win Gatchalian, iyo ang chairperson kan Senate Committee on Education. Importante ngayon mag-focus sa reading and mathematics ang sa to yung mga estudyante. Ninulit na nagluluwas mga tugang sa pag-aadal na maluya ang kapasidad kan mga elementary pupils sa duwang nasambitan ng lado kan edukasyon na ini. Reading. Sa reading yung mga tugang, kaipuan dyan, bako sa nang tataw kang magbasa. Kundi dyan, habang sa imong binabasa, pinag-iintindi mo, naintindihan mo sa imong binabasa. Bako sige sa nanbasa mo, dahil mo naintindihan kung anong buot sabihin kang binabasa mo. So, kaipuan dyan mga tugang an reading with comprehension. Yan. Yan mga tugang. Bako natukduan mo sa naan mga aki na magbasa, tukduan mo man kung papaano, asin ano ang sendang binabasa. Maintindahan ninda kung ano ang espiritu kan sendang binabasa. Bako natataw sa na magbasa.
Kay puan dyan, kaantaba dyan mga tugang uncomprehension. Di ba? Iyo baga. As in, ining mathematics, mga tugang, talagang maluya. Maluya ko niyan ang mga estudyante ta. Sabi mga tugang dyan, ni Senador Gatchalian, kinakaipuhan ngayang repasuhon. Bukasan giraray, repasuhon ang mga probisyones dyan sa K-12 curriculum. As in, pag-adala na bawat ang mga bakuman na gayong importante na nakapalaman dyan sa K-12 curriculum na iniyo. Sabi niya, ngaya back to basic kita. Tukdoan ngayang maray ang mga aki nin sa pagbasa asin pagbilang. Magbawas man nin mga subject dyan sa curriculum na yan K-12 na nawawara lugod ang focus kan mga estudyante sa duwang asignaturang yan tapor medyo kan iba pang mga subject dyan sa K-12 na bako man gaano ka-importante. Base mga tugang sa program for International Student Assessment na ginibo kan nakaaging taon sa mga estudyante mga tugang 15 anyos 15 anyos pababa maluya ang sendang kuyan maluya mga tugang ang sendang kapasidad sa pagbasa asin pagsurat asin pagkwenta. Ang nangyari lagod sa ginibong PISA, Program for International Student Assessment, mga tugang, kulilat ang sa tuyang nasyon duman sa evaluasyon ito. Pinakakulilat mga tugang ang Pilipinas sa reading asin minapanduama na kulilat sa mathematics. But sabihon, ang kapasidad mga tugang kan sa tuyong mga estudyante talagang intirong hababaon ang kalidad kan sa tuyong mga estudyante ngunyan. Por medyo ta, dai natututukan na maray ang duang lado kan curriculum na ini and reading and mathematics. Maloyang magbasa, maloya sa pag-intindi kan binabasa, maloya pa sa pagkwenta. Nagluluwas sa kuyan mga tugang sa sarong pag-adal digdi may titulong The Trends in International Mathematics and Science Study. Yan. Naginibok ang 2019 na interong kulilat ang mga estudyante ta na grade 5 sa grade 5 digdi sa Pilipinas digdi sa duang asignaturang ini, duang subject na ini. Kung ikukumpara sa iba pang mga nasyon, talagang harayo mga tugang ang komparasyon. Kaya sabi niyan, dapat magpadagos ang mga reforma sa educational system kan nasyon. Reforma asin simbagan o dapat masimbagan dyan sa ipinapasunod na curriculum ang mga problema sa pagpapasunod kaning K-12 na ini. Maluya mga tugang. Maluya. Kaya dapat mga tugang digdiyo. Dahil naman, isa pa dyan ang problema. Igning mga teachers ta, overloaded na maray. Sa mga clerical works na dapat mga tugang, itong mga oras sa pag-akomplisar ninda kan mga clerical works nan, ipinagtutukdo na ninda. Kaya bangang paman kulang ang oras kan pagtukdo, ta-overloaded sinda kan ninyo magpaapon ng mga clerical works. Kung ano-ano mga pinapasumiter, na kung ano-ano na sa mga papeles, pinapa-akomplisar sa mga teachers po niya to, ipinapasumiter. Igwa pati yan mga timetable, o di, sige man ang titirada kan sa tuyang mga maestro, maestra, ng pag-akomplisar kan mga reports na yan, na dapat oras na kuta ng ginagamit dyan, iyo na ang oras sa pagtukdo.
O bangang paman, intero mga tugang na exhausted na maray. Anisip as in lawas kan sa tuyong mga teachers. Digdiyo sa mga bagay na iyan na dapat, kung mapagalan mga teachers man, dyan sa pagtukdo, tayan ang obligasyon na primeramente kan sa tuyong mga paratukdo. Kaya nga ni paratukdo, tabakong clerk. Dapat tama itong kaisipan na haliw na sa mga obligasyon kan mga teachers ang mga clerical works na yan. Diba? Yan ang magayon dyan. Tapos, bawasan ka yung inima ng mga curriculum dyan sa K-12 mga tungang dabako man ka-importante. Haliw na. As in, itutok na lang ng duman takon sayin an punto na maluya an estudyante tutukan kan teacher. As in, paano makakatutok dyan? Nakwasa kadakol kan pinag-akumplesar ng mga clerical work. Kulang na lugod ang oras sa pagtukdo. Di ba? Bako daw iyo. Nagpaparaapod palan si Rocky Bayo. Buda ito na. Iyo baga? Igwa na kita mga tugang na 27 minutos makalihis mga tugang alas okay po. may nag-text. Okay po. Ayan. Makalihis alas 10 din pagkaaga. And digdi pa. Maray pa ining saro man ining kongresista na artista. Nagiramdaman mo itong artistang medyo gwapito man. Itong artistang agom ni Lucy Torres. Si Richard Gomez baga. Yan, maray pa man ini. Tas sabi ni Richard Gomez mga tugang, gusto niyang mabuhay ang kapadusahan na kagadanan, death penalty. Especialmente para duman sa mga drug pusher as in drug trafficker. Sabi ni Richard Gomez, ni congressman ngunyan, dae na ngayon naaagi sa pakiulayan, wala na eh. Hindi natin madadala sa pakiusapan ang problema niya to sa illegal na droga digdi sa nasyon. Kung kaya, sabi niya, dapat nating palitan ang batas natin. And then gawing natin ang death penalty para sa mga drug traffickers at drug pushers. Tangani ngayang maging mas higpit ang kapadusahan. Ito kaya pagkaminsan kung sa drug trafficker mga tugang nakaamot-amot na ninyaman, ay pag-abot dyan mga tugang sa kulungan, hadi pa manggiraray, tamar kwarta. Mas nag-i-enjoy pa sinda dyan sa laog, kan kulungan. Kaya, ano man ngaya, kung makakulong, yaon pa man nga kita giraray sa karangyaan. Iyo baga, pagminsan, mga tugang, dahil nagtatrayon po ang kasong isinangat. Di mayo na.